Really?
sapatos ko, pinakanta rin ba? Magayon na. Skechers. Pang walking. Skechers ba ka? Hindi ko sure. Sarang lang ako sa pili. I'm fine. Yun na. Masan? Napagal. Oh, nakadot. Yan, kaan. Kana lang. $79. Sa Bugambilya. Pwede mo pang-pang lang ka dito. No. Ha? Asbri. Payday. Gano kan? 53 na lang. Wala na iba. Ito mo, nabit ka pa. Ako, 161 na lang. Hindi pang patulogin. Malikit ang ligaw. Hindi ko na.
Apa ma? Test ko. Sabi na lang. Ubat na ha.
Ang baby ko. Good morning, you wonderful one. Good morning, my dear universe. Each have a nice day, no matter what this universe say. Good morning to me and to you. Are we ready for something great